La edad de oro de Hollywood estaba llena de actores increíbles que hicieron historia. ¿Pero sabías que muchos de ellos eran judíos? Desde comediantes divertidos hasta intérpretes poderosos, su cultura y fe jugaron un gran papel en sus vidas y carreras. Hoy, exploraremos las historias de estas estrellas increíbles y cómo su herencia judía moldeó quiénes eran. Vamos a sumergirnos en el fascinante mundo de los actores judíos de la Edad de Oro. Groucho Marx. Hablemos del legendario Groucho Marx, el ingenioso maestro de la comedia de la Edad de Oro de Hollywood. Nacido como Julius Henry Marx en 1890, Groucho provenía de una familia judía de ascendencia alemana. Sus padres, Sam y Minnie Marx, criaron a sus hijos en un hogar modesto en Nueva York, fomentando su amor por las artes. Si bien Groucho no practicaba el judaísmo estrictamente, siempre estuvo orgulloso de su herencia y a menudo la mencionaba humorísticamente en sus rutinas. Kirk Douglas. ¿Sabías que una de las estrellas más icónicas de la Edad de Oro de Hollywood, Kirk Douglas, nació como Iser Danielewicz? Así es. Douglas provino de orígenes humildes como hijo de inmigrantes judíos de Bielorrusia. Su familia practicaba el judaísmo ortodoxo y su crianza influyó profundamente en sus valores, aunque más tarde se alejó de las prácticas religiosas. El gran avance de Douglas llegó en la década de 1940 y pronto se convirtió en un nombre conocido con clásicos como Espartaco y Senderos de Gloria. A pesar de su fama, nunca dudó en reconocer sus raíces judías, incluso escribiendo sobre ello en su autobiografía, Ray Mala. ¿Sabías que Ray Mala fue una de las primeras estrellas indígenas de Hollywood? Nacido en 1906 en Alaska, el padre de Mala era judío y su madre era de la comunidad Inupiaq. Esta mezcla única de culturas le dio a Mala un trasfondo fascinante que se reflejaba en su trabajo. Mala saltó a la fama como protagonista en Eskimo, 1933, la primera película filmada en Alaska, que ganó un premio de la Academia por mejor montaje. Danny Kaye. ¿Qué obtienes cuando mezclas comedias slapstick con un encanto inigualable? Danny Kaye, por supuesto. Nacido como David Daniel Kaminsky en 1911, Kaye creció en Brooklyn como hijo de inmigrantes judíos ucranianos. Su infancia estuvo llena de música, humor y narración de cuentos, rasgos que definirían su increíble carrera. El sentido del humor y talento musical de Kaye deslumbraron al público en clásicos como The Secret Life of Walter Mitty y White Christmas. ¿Sabías que la carrera de Kevin McCarthy despegó con un clásico de ciencia ficción? La estrella de La invasión de los ladrones de cuerpos, 1956, tenía un padre judío, aunque su familia tenía profundas raíces irlandesas católicas. McCarthy fue criado como católico, pero siempre reconoció la diversidad cultural en los antecedentes de su familia. La presencia suave y dominante de McCarthy en la pantalla lo convirtió en un actor versátil que prosperó en todo, desde Broadway hasta Hollywood. Eli Wallach. ¿Sabías que Eli Wallach casi se convirtió en maestro antes de conquistar Hollywood? Nacido de inmigrantes judíos polacos en Brooklyn en 1915, Wallach creció hablando yiddish en casa. Sus raíces judías moldearon su identidad, incluso mientras seguía una carrera que lo llevó lejos de su comunidad. Las destacadas actuaciones de Wallach en películas como El bueno, El malo y El feo y Los siete magníficos lo convirtieron en una leyenda. Era conocido por su habilidad para aportar profundidad y humanidad incluso a los personajes más villanos. Fuera de la pantalla, era un hombre de familia que valoraba su herencia y a menudo hablaba sobre cómo le daba resiliencia. Sí, el galán de ojos azules. Paul Newman era medio judío. Su padre era judío, y aunque su madre era católica, Newman se identificó con el judaísmo a lo largo de su vida. Su herencia influyó en su trabajo humanitario, especialmente en su filantropía con Newman's Own, donde todos los beneficios iban a la caridad. Walter Matthau. ¿Sabías que Walter Matthau, el gruñón adorable de clásicos como The Odd Couple y Grumpy Old Men, venía de una familia judía? Nacido como Walter John Matthau, sus padres eran inmigrantes de Europa del Este. Su madre, Rose, era una inmigrante judía lituana que lo crió en un barrio obrero de la ciudad de Nueva York. La herencia judía de Matthau moldeó sus primeros años, especialmente su sentido del humor, que más tarde se convertiría en su sello distintivo. Comenzó su carrera en el teatro yiddish antes de pasar a Broadway y finalmente a Hollywood. Abbe Vigoda. Aquí hay un dato curioso. Abbe Vigoda, mejor recordado como Salvatore Tessio en El Padrino, era hijo de inmigrantes judíos de Rusia. Nacido en Brooklyn, Nueva York, Vigoda creció en una comunidad judía muy unida, lo que moldeó sus valores y ética de trabajo. Aunque Vigoda interpretó a muchos personajes italoamericanos en la pantalla, nunca olvidó su identidad judía. Su habilidad camaleónica para representar personajes de diversos orígenes hablaba de su inmenso talento. Rodney Dangerfield.
La comedia de Rodney Dangerfield dejaba al público muerto de risa. Pero ¿sabías que nació como Jacob Rodney Cohen de padres judíos? Su padre era un artista de vaudeville, lo que podría explicar de dónde Rodney obtuvo su talento para el entretenimiento. Al crecer en Long Island, la infancia de Rodney no fue fácil, pero su agudo ingenio y humor autodegradante se convirtieron en sus herramientas para sobrevivir. La crianza judía de Dangerfield le dio una perspectiva única sobre la vida, y su comedia a menudo reflejaba temas de lucha y triunfo. Se convirtió en uno de los comediantes más queridos de todos los tiempos, con frases como «No me respetan», «Stan Lee», ¿quién no conoce al legendario Stan Lee, el hombre detrás de Marvel Comics? Pero lo que quizás no sepas es que Stan Lee nació como Stanley Martin Lieber, de inmigrantes judíos de Rumania. Criado en la ciudad de Nueva York, la educación de Lee en un hogar judío le enseñó los valores de la narración, la imaginación y la resiliencia. Lee a menudo atribuía a su herencia judía como fuente de inspiración para crear superhéroes como Spider-Man, que representaba al hombre común, Tony Curtis. ¿Sabías que Tony Curtis, el galán de con faldas y a lo loco, nació como Bernard Schwartz? Así es. Curtis era hijo de inmigrantes judíos húngaros que se establecieron en Nueva York. Creciendo en un barrio difícil, Curtis a menudo recurría al cine como un escape de los desafíos de su crianza. Curtis abrazó su herencia, incluso cuando Hollywood a menudo alentaba a los actores a anglicanizar sus nombres y personajes. Su camino desde un joven luchador en el Bronx hasta ícono de la Edad de Oro es un testimonio de su determinación. Peter Sellers. Peter Sellers, el genio cómico detrás de las películas de La Pantera Rosa, tenía ascendencia judía por parte de su madre. Nacido en una familia de artistas, las raíces judías de su madre desempeñaron un papel sutil en la formación de su crianza. Sellers a menudo se inspiraba en su diversa herencia para crear los personajes inolvidables que definieron su carrera. Aunque no era abiertamente religioso, Sellers apreciaba la riqueza cultural de sus orígenes. Su habilidad para imitar acentos, encarnar diferentes personajes e infundir humor con profundidad reflejaba la resiliencia y adaptabilidad a menudo asociadas con su linaje judío. La combinación única de ingenio y vulnerabilidad de Sellers continúa haciendo de él una figura querida en la historia del cine. Sammy Davis Jr. Aquí hay una historia increíble. Sammy Davis Jr., el artista todoterreno del Rat Pack, se convirtió al judaísmo después de un accidente automovilístico casi fatal en la década de 1950. Davis, quien nació de padres afroamericanos, sintió una profunda conexión espiritual con el judaísmo después de estudiarlo durante su recuperación. Adoptar su nueva fe no siempre fue fácil, especialmente durante una época en que los prejuicios raciales y religiosos eran generalizados. Pero Davis no se disculpaba, a menudo afirmando, judío negro, Jerry Lewis. Jerry Lewis, el rey de la comedia slapstick, nació como Joseph Levitch de padres judíos que eran artistas de vaudeville. Su educación en un hogar judío le inculcó una profunda apreciación por la familia, el humor y la perseverancia, cualidades que se convirtieron en la base de su legendaria carrera. La identidad judía de Lewis a menudo surgía en su trabajo, ya sea a través de su sentido del humor o de sus interpretaciones conmovedoras en películas como El profesor chiflado. Fuera de la pantalla, fue un filántropo incansable para la Asociación de Distrofia Muscular. Don Rickles, conocido como el comerciante de veneno, nació de padres judíos en Queens, Nueva. Su agudo ingenio y sus insultos lanzados a toda velocidad lo convirtieron en una leyenda de la comedia, pero su humor siempre estaba arraigado en el amor y la camaradería. La herencia judía de Rickles influyó en su humor, particularmente en su capacidad de conectar con audiencias de todos los ámbitos de la vida. A menudo bromeaba sobre sus antecedentes, utilizando el humor autocrítico como una forma de romper barreras. Mel Brooks. Cuando se trata de mezclar humor y herencia, nadie lo hace como Mel Brooks. Nacido Melvin Kaminsky de inmigrantes judíos de Europa del Este, Brooks creció en Brooklyn, donde su genio cómico comenzó a formarse. Brooks a menudo infundía su identidad judía en su trabajo, desde Los productores hasta La historia del mundo, parte 1. No tenía miedo de abordar temas tabúes con humor, usando la sátira para confrontar el antisemitismo y celebrar la cultura judía. Jerry Stiller. ¿Sabías que Jerry Stiller, el querido actor de comedia, era hijo de inmigrantes judíos polacos y austriacos? Nacido en Brooklyn, Nueva York, Stiller creció en un hogar judío culturalmente rico, lo cual a menudo inspiró su humor. Mejor conocido como Frank Costanza en Seinfeld y Arthur Spooner en The King of Queens, la sincronización cómica de Jerry era inigualable. La herencia judía de Stiller no era solo una historia de fondo.
caída en su vida, jugó un papel en su identidad y humor. A menudo infundía a sus personajes con una representación exagerada pero amorosa de los padres judíos. Peter Falk, el legendario actor que interpretó al desaliñado detective Columbo, nació de una madre judía y un padre católico. Aunque su familia no era particularmente religiosa, Falk se identificaba con su herencia judía y a menudo hablaba de su conexión cultural. Sus abuelos eran inmigrantes judíos de Rusia y Polonia, aportando una rica historia a su familia. La carrera actoral de Falk se disparó en las décadas de 1960 y 1970, y su personaje Columbo se convirtió en un icono cultural. A pesar de su fama, Peter se mantuvo con los pies en la tierra, sin perder el contacto con sus raíces. Serge Gainsbourg, el enigmático músico y actor francés, nació como Lucien Gainsbourg de padres judíos rusos que huyeron a Francia para escapar del antisemitismo. Al crecer en un hogar judío, Serge experimentó las dificultades de la Segunda Guerra Mundial, incluida la imposición de llevar la estrella amarilla de David como niño en la Francia ocupada por los nazis. Conocido por su música provocativa y personalidad atrevida, la identidad judía de Gainsbourg influyó sutilmente. Así es el trabajo. Canciones como La Marsellesa en reggae y otras piezas cargadas políticamente reflejaron su desafío y creatividad. Martin Landau, el actor ganador del Oscar conocido por sus papeles en Ed Wood y Misión Imposible, provenía de una familia judía en Brooklyn, Nueva York. Sus padres eran inmigrantes austriacos y polacos que le inculcaron un gran sentido de identidad cultural. La carrera temprana de Landau comenzó como dibujante antes de cambiar a la actuación, asistiendo al estudio de actores junto a estrellas como James Dean. Aunque Martin rara vez hablaba públicamente de su fe judía, su herencia era una parte integral de quien era. William Shatner. El propio Capitán Kirk, William Shatner, nació de padres judíos en Montreal, Canadá. Sus abuelos eran inmigrantes judíos de Europa del Este, y su crianza estuvo impregnada de tradiciones judías. Aunque Shatner no suele enfatizar su religión, ha expresado orgullo por su herencia. Después de alcanzar la fama global con Star Trek, Shatner se convirtió en un símbolo de innovación y exploración, muy similar a los valores judíos de perseverancia y descubrimiento. Leonard Nimoy. El icónico Spock de Star Trek nació de inmigrantes judíos ucranianos en Boston. Sus padres, judíos ortodoxos, hablaban yidis en casa, y Leonard creció inmerso en la cultura judía. ¿El famoso saludo vulcano? En realidad, se inspiró en una bendición sacerdotal judía, una forma sutil en la que Nimoy incorporó su herencia en el personaje. La conexión de Nimoy con el judaísmo se mantuvo fuerte durante toda su vida. A menudo exploró temas judíos en su fotografía y poesía, mostrando cómo su fe y cultura modelaron su arte. Gene Wilder, cuyo nombre de nacimiento era Jerome Silverman, fue hijo de inmigrantes judíos rusos que le inculcaron el amor por la narración de historias y el humor desde una edad temprana. Creciendo en Milwaukee, Wilder fue expuesto a la riqueza de las tradiciones y valores judíos que a menudo informaban su trabajo. Desde Willy Wonka y la fábrica de chocolate hasta el joven Frankenstein, el genio cómico de Wilder era inigualable. Aunque no practicaba la religión estrictamente, a menudo se describía a sí mismo como culturalmente judío, una herencia que apreciaba profundamente. Larry King, el legendario presentador de programas de entrevistas, nació como Lawrence Zeiger en Brooklyn, Nueva York, hijo de inmigrantes judíos de Bielorrusia. Crecer en un vecindario judío de clase trabajadora moldeó la vida temprana de King con valores tradicionales y un amor por contar historias. Con sus característicos tirantes y su voz calmante, King se convirtió en una de las figuras más reconocidas en la radiodifusión. Alan Arkin. ¿Sabías? Alan Arkin, el versátil actor conocido por sus papeles en Little Miss Sunshine y The Russians Are Coming, creció en una familia judía. La herencia de Arkin influyó profundamente en su vida y carrera. Sus padres eran pensadores progresistas que le inculcaron el amor por la música y el teatro desde una edad temprana. Aunque Arkin a menudo evitaba hablar de religión en entrevistas, sus raíces culturales eran evidentes en su trabajo. Aportó profundidad intelectual a sus interpretaciones, a menudo atribuida a su crianza en una familia que valoraba la educación y las artes. Marty Feldman, el genio cómico con esos inolvidables ojos saltones, fue otro notable actor judío de la Edad de Oro. Nacido en Londres de inmigrantes judíos de Kiev, la crianza de Feldman en un barrio judío de clase trabajadora moldeó su agudo sentido del humor y su perspectiva única de la vida. El momento de gran éxito de Feldman llegó con Young Frankenstein, donde interpretó al hilarante
Igor. Su identidad judía, combinada con su amor por la sátira, lo convirtió en un maestro de la comedia que resonó en todas las culturas. Jerry Orbach. Más conocido por su papel como Lenny Briscoe en Ley y Orden, Jerry Orbach nació de madre judía y padre católico. Criado en un hogar culturalmente mixto, Orbach a menudo se identificaba con la herencia judía de su madre. Atribuyó su crianza por darle una profunda apreciación por la narración de historias, que llevó a cada papel que interpretó. La conexión de Orbach con sus raíces no era solo personal, también era profesional. Actuó en Broadway en musicales como Cabaret y Chicago, que a menudo trataban temas de identidad y lucha. La habilidad de Orbach para combinar encanto con profundidad lo convirtió en uno de los actores judíos más queridos de su generación, Woody Allen. Woody Allen, nacido como Alan Stewart Konigsberg, es quizás una de las figuras judías más famosas de Hollywood. Criado en Brooklyn, creció en un hogar judío que valoraba la tradición pero también abrazaba un estilo de vida estadounidense moderno. Su identidad cultural influyó mucho en su trabajo, a menudo sirviendo como telón de fondo para sus películas. Desde Annie Hall hasta Manhattan, las películas de Allen exploran temas de neurosis, relaciones y cuestiones existenciales, todo entregado con su característico humor judío. Sus personajes a menudo reflejan su propia herencia, mezclando intelectualismo con peculiaridades culturales. El legado de Allen es un testimonio de cómo la identidad judía puede enriquecer la narración en la gran pantalla. Michael Landon, nacido Eugene Maurice Horowitz, era hijo de una madre judía y un padre católico. A pesar del hogar de religión mixta, Landon abrazó su identidad judía, especialmente mientras navegaba por su carrera en Hollywood. Su papel en Bonanza y más tarde en Little House on the Prairie lo convirtió en un nombre conocido, pero pocos saben cuánto su herencia influyó en su narración. Las luchas de la madre de Landon como inmigrante judía inspiraron muchos de los temas familiares en su trabajo. Sus programas a menudo promovían valores de resiliencia, aceptación y compasión, características distintivas de su educación. Detrás de las escenas, Landon estaba orgulloso de sus raíces y a menudo apoyaba a organizaciones benéficas judías. Dustin Hoffman, el actor poderoso detrás de clásicos como The Graduate y Rain Man, proviene de una familia judía con raíces en Kiev, Ucrania. Criado en Los Ángeles, Hoffman creció rodeado por las historias de sus abuelos inmigrantes, a quienes él atribuye su profundidad emocional como actor. La identidad judía de Hoffman a menudo influyó en sus elecciones de carrera, llevándolo a roles que exploraban temas de identidad, lucha y redención. Aunque no es abiertamente religioso, Hoffman ha hablado sobre la importancia de su herencia para entenderse a sí mismo y a los personajes que interpreta. Su éxito en Hollywood es un testimonio de su talento y la fuerza de sus raíces culturales. Elliot Gould, con su voz distintiva y encanto peculiar, fue uno de los pocos actores abiertamente judíos que abrazaron su herencia durante la Edad de Oro de Hollywood. Nacido en Brooklyn de padres judíos, la crianza de Gould en una comunidad judía unida influyó en su carrera y vida personal. Saltó a la fama con papeles en MASH y The Long Goodbye, a menudo interpretando personajes con ingenio y vulnerabilidad, rasgos que reflejaban su propia vida. El humor y la apertura de Gould sobre sus raíces judías lo hicieron una figura con la que el público podía identificarse. Hasta el día de hoy, sigue siendo un orgulloso defensor de su identidad cultural. Harvey Keitel. Harvey Keitel, conocido por sus interpretaciones crudas en Taxi Driver y Reservoir Dogs, creció en una familia judía en Brooklyn. Sus padres eran inmigrantes judíos polacos que sobrevivieron al Holocausto, y su resiliencia influyó en la perspectiva de Keitel sobre la vida y la actuación. Keitel a menudo se inclinaba hacia roles que exploraban complejidades morales y la lucha humana, temas profundamente arraigados en su crianza. Aunque no es abiertamente religioso, Keitel ha hablado sobre la influencia de su herencia judía en su trabajo, particularmente su capacidad para interpretar personajes matizados. Su viaje de Brooklyn a Hollywood es una historia de perseverancia y orgullo por sus raíces. James Caan. Cuando piensas en James Caan, probablemente te vienen a la mente sus papeles de tipo duro como Sonny Corleone en El Padrino. ¿Pero sabías que Caan venía de una familia judía en el Bronx? Su padre era carnicero, y su educación judía le inculcó una fuerte ética de trabajo que lo acompañó durante toda su vida. Aunque no era abiertamente religioso, Caan estaba orgulloso de su herencia, y a menudo bromeaba sobre cómo su identidad judía le dio la determinación necesaria para sobrevivir en Hollywood. Abrazó su cultura mientras mantenía su enfoque en crear actuaciones icónicas, ya sea interpretando a mafiosos o vaqueros,
El legado de Khan era una parte intrínseca de su identidad. Neil Diamond. La leyenda de Sweet Caroline, Neil Diamond, creció en Brooklyn como hijo de padres judíos. Sus abuelos eran inmigrantes de Europa del Este, y sus historias de dificultades y resiliencia influyeron profundamente en la composición de Diamond. Su educación judía se reflejaba en los temas de esperanza y perseverancia en su música. A lo largo de su carrera de décadas, Diamond se convirtió en uno de los músicos más vendidos de todos los tiempos, y sus raíces culturales nunca lo abandonaron. Incluso actuó en Israel durante sus giras, mostrando su conexión con su herencia. Un verdadero icono musical con un fuerte sentido de identidad, Bob Dylan. Nacido como Robert Zimmerman en Duluth, Minnesota, las raíces judías de Bob Dylan son una parte esencial de su increíble viaje. Proveniente de una familia de inmigrantes judíos ucranianos, la vida temprana de Dylan estuvo impregnada de tradición. Pero fiel a su espíritu rebelde, Dylan buscó trazar su propio camino, tanto musical como espiritualmente. Mientras exploraba el cristianismo en la década de 1970, Dylan nunca abandonó su identidad judía. Más tarde regresó a su fe, celebrando las festividades judías e incluso asistiendo a la sinagoga. Su trayectoria es un testimonio de cómo la cultura y la espiritualidad pueden estar profundamente entrelazadas en la formación de un artista. David Warner. David Warner también tenía ascendencia judía por parte de su padre. Nacido en Manchester, Warner enfrentó una crianza difícil, pero encontró consuelo en el teatro y las artes. Aunque no hablaba frecuentemente sobre su herencia judía en público, las raíces de Warner influyeron en su empatía y comprensión como actor. Su capacidad para interpretar personajes con múltiples capas bien podría haber sido moldeada por la resistencia de su ascendencia. Paul Simon. Como la mitad del legendario dúo Simon and Garfunkel, la música de Paul Simon está llena de introspección y narración cultural. Simon creció en Queens, Nueva York, en una familia judía con raíces en Hungría. Sus padres eran ambos músicos, y la riqueza cultural de su crianza es evidente en sus letras. La herencia judía de Simon está sutilmente entrelazada en su trabajo, desde temas de espiritualidad hasta la búsqueda de identidad. Su influencia global y canciones icónicas como The Sound of Silence y Bridge Over Troubled Water demuestran la profundidad de su arte, enraizado en su herencia. Art Garfunkel. Art Garfunkel también creció en un hogar judío en Queens. Sus padres eran hijos de inmigrantes judíos rumanos, y el amor de Art por la música se cultivó en este entorno culturalmente rico. La voz angelical de Garfunkel aportó una calidad espiritual a su música, y su trasfondo judío añadió otra capa de profundidad emocional a sus actuaciones. Siempre ha sido abierto sobre la importancia de la familia y la herencia en su vida, convirtiéndolo no solo en una leyenda musical, sino en un ícono cultural. Harrison Ford, el guapo y rudo protagonista de Star Wars y Indiana Jones, tiene una herencia mixta. Su madre era judía, y aunque Ford no fue educado en la religión, siempre ha estado orgulloso de su ascendencia judía. Sus abuelos maternos eran inmigrantes de Bielorrusia, trayendo consigo una rica historia cultural que dio forma a la familia Ford. Ford ha hablado sobre sus raíces, especialmente en el contexto de interpretar papeles que representan justicia y resiliencia. Ya sea pilotando el halcón milenario o buscando artefactos antiguos, la herencia de Ford añade profundidad a su persona. Stanley Camel, mejor conocido por su papel como el Dr. Kroger en Monk, era un actor judío orgulloso. Nacido en Nueva Jersey, la crianza de Camel en un hogar judío le dio un fuerte sentido de familia y comunidad. Su herencia influyó en su compasiva interpretación de personajes en pantalla, a menudo aportando profundidad y cercanía a sus roles, aunque nos dejó demasiado pronto. El legado de Camel vive en sus interpretaciones memorables y el calor que aportó a cada papel que interpretó. Paul Michael Glaser. Paul Michael Glaser, estrella de Starsky y Hutch, nació en una familia judía en Massachusetts. Sus raíces culturales fueron una fuerza guía a lo largo de su vida, tanto personal como profesional. Incluso dirigió la película The Running Man, que abordaba temas de justicia y resistencia, conceptos profundamente ligados a su herencia. El activismo de Glaser, especialmente su trabajo en la concienciación sobre el VIH-Sida, reflejó el valor judío de Tikkun Olam, o reparar el mundo. Su vida y trabajo ejemplifican la fuerza y resiliencia de su trasfondo cultural. Barry Manilow. Barry Manilow, el rey de las melodías pegajosas, creció en Brooklyn como hijo de padres judíos con raíces rusas. Nacido originalmente como Barry Allen Pincus, cambió su nombre al comienzo de su carrera pero permaneció conectado a su herencia.
La música de Manolo a menudo lleva un sentido de esperanza y emoción, lo cual él atribuye a su educación. Canciones como Mandy y Copacabana lo convirtieron en una sensación global, pero sus valores judíos de trabajo duro y perseverancia siempre estuvieron en el centro de su éxito. Wallace Shawn. Wallace Shawn, conocido por su voz inolvidable y roles peculiares, proviene de un trasfondo judío profundamente intelectual. Su padre, William Shawn, fue un editor renombrado del New Yorker, y su familia practicaba el judaísmo reformista. El enfoque único de Shawn hacia la actuación, visto en clásicos como La princesa prometida y Mi cena con Andre, refleja su educación intelectual y herencia cultural. Aunque no suele hablar de su religión en público, las raíces judías de Shawn son centrales en su identidad, moldeando su visión del mundo y sus interpretaciones satíricas de la sociedad, ya sea robando escenas con su icónica e inconcebible línea o escribiendo obras que invitan a la reflexión. La conexión de Shawn con su herencia agrega profundidad a su carrera multifacética. Jeffrey Tambor. Jeffrey Tambor, celebrado por sus papeles en Arrested Development y Transparent, proviene de una familia judía húngara. Creciendo en San Francisco, la crianza de Tambor en un hogar judío conservador desempeñó un papel significativo en su vida temprana. Su familia enfatizaba la educación y la cultura, lo cual sin duda contribuyó a su agudo sentido del tiempo cómico y su destreza dramática. La conexión de Tambor con su herencia ha sido una fuerza guía a lo largo de su carrera. Aunque a menudo nos ha hecho reír, su interpretación ganadora del Emmy de Maura Pfefferman en Transparent también arrojó luz sobre cuestiones de identidad y aceptación, temas que resuenan con sus raíces judías. El fallecido Richard Belzer, mejor conocido como el detective John Munch de Law and Order, SVU, tenía una conexión única con su herencia judía. Nacido en una familia judía en Bridgeport, Connecticut, la aguda inteligencia y el humor sardónico de Belzer a menudo reflejaban su trasfondo cultural. La carrera cómica de Belzer se basaba profundamente en el humor de observación, un sello distintivo de la narración judía. Aunque raramente hablaba abiertamente sobre religión, su trabajo a menudo llevaba sutiles referencias a sus raíces. Más allá de la comedia y los dramas criminales, la identidad judía de Belzer permaneció como un trasfondo en su vida y arte, convirtiéndolo en una figura querida a través de generaciones. Michael Douglas, el hijo del icónico actor judío Kirk Douglas, tiene un fascinante trasfondo religioso. Mientras que su madre no era judía, Michael ha abrazado la fe de su padre, especialmente en sus años posteriores. Su identidad judía se volvió más prominente cuando se casó con Catherine Zeta-Jones, y juntos han criado a sus hijos con fuertes lazos a su herencia judía. Como una potencia de Hollywood, Douglas ha protagonizado éxitos como Wall Street y Atracción Fatal, pero sus contribuciones se extienden mucho más allá de la pantalla. Ha sido un defensor vocal de las causas judías, incluido los esfuerzos para combatir el antisemitismo. La historia de Michael es un testimonio de cómo abrazar el propio patrimonio puede moldear la vida personal y pública. La leyenda de la comedia Harold Ramis, famoso por Ghostbusters y Groundhog Day, creció en un hogar judío tradicional en Chicago. Sus padres le inculcaron un sentido de orgullo cultural, y su humor a menudo llevaba la aguda inteligencia y la autoconciencia característica de la comedia judía. Ramos no se apartó de sus raíces, y a menudo integraba temas judíos en su obra, ya fuera de manera sutil o manifiesta. Su genio cómico y su conciencia cultural le valieron un lugar duradero en Hollywood y en los corazones de los fans de todo el mundo. Ramis una vez dijo: "El humor judío trata sobre ser capaz de reírse de tus problemas, una filosofía que definió tanto su vida como su legado". Henry Winkler. El querido Fonzie de Happy Days, Henry Winkler, creció como hijo de inmigrantes judíos que huyeron de la Alemania nazi. La historia de escape de los padres de Winkler es un poderoso recordatorio de resiliencia, y su viaje influyó profundamente en su crianza y carrera. Winkler a menudo atribuye su herencia judía a su ética de trabajo y naturaleza empática. Más allá de su carrera como actor, es autor de libros infantiles y defensor de la concienciación sobre la dislexia. Su herencia brilla en sus relatos, enfatizando la bondad y la perseverancia. El viaje de Winkler desde el Fonz hasta convertirse en una estrella ganadora de un Emmy sigue inspirando a fans de todos los orígenes. Martin Kove. Martin Kove, mejor conocido como el duro Sensei Crazy en The Karate Kid, tiene raíces judías que muchos fans podrían no conocer. Nacido en Brooklyn en una familia judía, Kove creció rodeado de los valores del trabajo duro y la disciplina. Aunque ha hecho carrera interpretando antagonistas, la personalidad de Kove fuera de la pantalla no podría ser más diferente.
Él se enorgullece de su herencia y habló sobre cómo su educación moldeó su resiliencia en Hollywood. Su interpretación de Chris se ha vuelto icónica, pero son sus raíces y su determinación lo que realmente lo definen. Oliver Stone. Oliver Stone, el visionario director de películas como Platoon y Wall Street, tiene una conexión judía a través de su madre, quien era de ascendencia judía francesa. Aunque la crianza de Stone fue más secular, su trabajo a menudo explora temas de identidad, moralidad e historia, reflejando la introspección a menudo presente en la cultura judía. La narrativa de Stone combina su herencia diversa y experiencias, creando películas que desafían las normas sociales y provocan reflexión. Ya sea explorando la guerra, la política o la naturaleza humana, su linaje judío añade otra capa a su destacada carrera como uno de los cineastas más influyentes de Hollywood. Eugene Levy. Eugene Levy, el adorable papá de Schitt's Creek, creció en un hogar judío tradicional en Hamilton, Ontario. Sus padres le inculcaron un fuerte sentido de orgullo cultural y humor. Ambos han definido su larga carrera en la comedia. Desde su fama en American Pie hasta su papel ganador del Emmy en Schitt's Creek, Levy siempre ha abrazado sus raíces. Es un orgulloso defensor de la cultura judía, utilizando a menudo su plataforma para celebrar su herencia. Con sus cejas características e impecable sentido del tiempo cómico, Levy se ha convertido en un ícono de la representación judía en Hollywood. ¿Sabías que Steven Spielberg, el hombre detrás de algunas de las películas más legendarias de Hollywood, creció en una familia judía ortodoxa? Nacido en Cincinnati, Ohio, las raíces familiares de Spielberg se remontan a Ucrania. Su educación judía influyó profundamente en su vida y obra, especialmente en películas como La lista de Schindler, que llevó los horrores del Holocausto a la conciencia global. De niño, Spielberg a menudo enfrentó el antisemitismo, lo que lo hacía sentir como un outsider. Pero en lugar de dejar que eso lo detuviera, canalizó esas experiencias en su narrativa, creando películas que celebran la humanidad y la resiliencia. Spielberg también fundó la Fundación Shoah de la USC para preservar los testimonios de los sobrevivientes del Holocausto, demostrando que su fe y herencia siguen siendo centrales en su vida. Richard Lewis, el genio cómico conocido por su humor neurótico, nació en una familia judía en Brooklyn, Nueva York. Su humor a menudo refleja las peculiaridades de la cultura judía, combinando la autocrítica con un ingenio agudo. Lewis ha acreditado su educación judía por haber dado forma a su voz cómica, proporcionándole las herramientas para convertir las luchas de la vida en chistes. Su trabajo en Curb Your Enthusiasm junto a Larry David llevó el humor judío a una audiencia global. Detrás de cámaras, Lewis siempre ha estado orgulloso de sus raíces, incluso mientras bromea sobre los desafíos de crecer en un hogar judío tradicional. Larry David, el cerebro detrás de Seinfeld y Curb Your Enthusiasm, a menudo se inspira en su herencia judía para crear su humor. Nacido en Brooklyn en una familia judía, la crianza de David le proporcionó la base para su icónico personaje típico. Su comedia refleja la vida judía cotidiana, desde las rarezas familiares hasta las expectativas sociales. David nunca se ha alejado de sus raíces, a menudo incorporando tradiciones y cultura judía en su trabajo. Su famoso episodio de las altas fiestas en Curb Your Enthusiasm muestra su habilidad para burlarse de las prácticas religiosas mientras las abraza. Kevin Kline, un actor versátil con una carrera ilustre, nació de padre judío y madre católica. Aunque Kline no creció practicando el judaísmo, la herencia de su padre siempre ha sido parte de su identidad. Conocido por sus papeles en películas como Un pez llamado Wanda, la mezcla de encanto y humor de Kline a menudo se inspira en su diverso trasfondo. Aunque no está abiertamente vinculado a sus raíces judías, Kline ha apoyado causas judías y sigue orgulloso de la historia de su familia. Su trabajo encarna un atractivo universal, pero su herencia añade profundidad a su historia. Richard Dreyfuss, la estrella de clásicos como Jaws y Close Encounters of the Third Kind, creció en un hogar judío en Brooklyn, Nueva York. Las raíces de su familia se remontan a Europa del Este, y Dreyfuss ha hablado a menudo sobre cómo su herencia moldeó sus valores y perspectiva de la vida. Dreyfuss ha sido un defensor franco de las causas judías y la educación. Incluso fundó la iniciativa cívica Dreyfuss para promover el compromiso cívico. Su carrera y activismo muestran cuán profundamente su identidad judía lo influye, tanto dentro como fuera de la pantalla. Gérard Darmon, uno de los actores más queridos de Francia,
nació de padres judíos sefardíes de Argelia. Su crianza en una familia judía tradicional le dio una perspectiva única que aportó a sus papeles en el cine francés. Conocido por su carisma y versatilidad, Darman ha protagonizado numerosas películas, incluyendo El armario. Darman ha abrazado abiertamente su herencia, hablando a menudo sobre la importancia de preservar la cultura judía en la Francia moderna. Su carrera es un testimonio de su capacidad para unir divisiones culturales mientras se mantiene fiel a sus raíces. Billy Crystal. Billy Crystal, el icono cómico del escenario y la pantalla, creció en una familia judía muy unida en Long Beach, Nueva York. Su padre tenía una tienda de discos, lo que expuso a Crystal al mundo del jazz y el espectáculo desde temprano. Su herencia judía a menudo se refleja en su humor, especialmente en sus imitaciones y anécdotas familiares. Desde presentar los premios Oscar hasta protagonizar en Cuando Harry conoció a Sally, Crystal siempre ha llevado un profundo orgullo por sus raíces. Su espectáculo unipersonal, The Theater Sundays, refleja bellamente su crianza judía y el vínculo que compartió con su familia. Louis Black. Louis Black, el rey de la diatriba, nació en una familia judía en Maryland. Conocido por su humor agudo y mordaz, Black a menudo recurre a su crianza para resaltar las absurdidades de la vida. Su comedia, llena de indignación e ingenio, refleja una visión del mundo conformada por su identidad judía. Black ha discutido frecuentemente cómo los valores de su familia, centrados en la educación y la justicia, moldearon su personalidad. Aunque su humor puede ser descarado, su orgullo por sus raíces judías añade profundidad y cercanía a su trabajo. Andy Kaufman. Andy Kaufman, el enigmático comediante y artista de performance, provenía de una familia judía en Nueva York. Conocido por su humor poco convencional y actos que desafiaban los límites, Kaufman a menudo utilizaba su herencia judía como un telón de fondo sutil para su trabajo. Aunque Kaufman rara vez abordaba su fe directamente, los valores de su familia eran evidentes en su creatividad incansable y dedicación a su oficio. Su trabajo sigue siendo una fascinante mezcla de influencias culturales, lo que lo convierte en uno de los artistas más únicos de su tiempo. Victor Garber. Victor Garber, el aclamado actor y cantante, nació en una familia judía en Ontario, Canadá. Más conocido por sus papeles en Titanic y Alias, el talento y encanto de Garber lo han convertido en un favorito de Hollywood. Garber ha hablado a menudo sobre su educación judía, acreditándola por inculcarle un fuerte sentido de comunidad y resiliencia. Su carrera es un testimonio de los valores con los que creció, combinando arte con autenticidad. Gene Simmons. Gene Simmons, el legendario bajista de Kiss, nació como Chaim Witz en Haifa, Israel, de padres judíos húngaros. Su madre fue una sobreviviente del Holocausto, y su fortaleza influyó profundamente en la perspectiva de Simmons sobre la vida. Cuando se mudó a los Estados Unidos, Simmons abrazó tanto su herencia judía como su personaje de estrella de rock. Ha hablado con orgullo sobre sus raíces e incluso visitó Israel para reconectarse con su cultura. La historia de vida de Simmons es un poderoso ejemplo de cómo combinar la tradición con el éxito moderno.